Sima hasil bo. Allah Allah. Mîyazê sima meqbul bo. Allah Allah. Ulu Dîvan de qebul bo. Allah Allah. Dismenê sima ra doşunê nesîb kero. Neqê sima ra dûr bero. Qeza û bela ra bisevekno. Heq Mehemed Alî sima ser o hazir û nazir bo. Sima rê heval bo. Hometa xo ser o sitar bo. Hurmetê xo sima ser o qebul kero. Rizqê sima derya kero. Nesîbê xeyr sima dero. Mixenetê motaz nêkero. Değerli canlar, Hak Didarı Seyit Derviş Delili Berxican, Seyit Sevdin ocağında bulunmaktayız. Bugün bu hizmeti yapan canlardan Allah razı olsun. Allah Allah. Hizmetleri Hak katında kabul ve makbul olsun. Allah Allah. Onun için buradayız. Şimdi bir dar duası vereceğiz. Daha sonra Gagan kutlamaları olacak. Gagan'ın ne olduğunu biz basına burada gereken şeyleri verdik. Biliyorsunuz Gagan, Gagan'dan sonra Heftemal, ondan sonra Hızır, Hızır'dan sonra Nevroz. Bunlar bizim önemli günlerimizdir. Bu günlerde biz kutlamalar yaparız. Canlar bir araya gelir, muhabbet olur, sohbet olur, inançlarımızı birlikte, beraberliğimizi birlikte yaşamış oluruz. Cenab-ı Allah yolumuzu açık eylesin. Allah. Bizi salih kullarından eylesin. Allah. İyilerden eylesin. Allah. Biz iyilerin yüzü suyu hürmetine buradayız. Hak Didarı, Mansur, gördüğümüz Hak Didarı, durduğumuz Mansur Darı, geldiğimiz Delili Berxican mekanı. Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden şefaat göresiniz. Allah Allah. Darlarınız, didarlarınız Hak katında kabul ve makbul eylesin. Sersela nuko hat, zamanê berî pîrê me dihatin, reyberê me dihatin, murşidê me dihatin, der cîranê me top dibûn. Zarê hûr diçûn û derî derî digeriyan, loqmeyê Xizir top dikirin ve ew loqme daniyan, kî ki feqîr e wî malê ew loqme bela dikirin, kî ki bêkes e vê re yardim dikirin, sersera nû rama Xwedê, bereketa Xwedê, rindiya der cîranê xwe, qomê qedîmê xwe li ser jiyar û diyaran, gerçegan pîran, ser çiyan, têrê tur û Xwedê, sawana rama Xwedê doxastin. Mümin giyer hak libası, doldur veren gülün tası. Allah Allah, aşkına. Sakarya haber olsun. Allah Allah. Yeni yıla daha sakin, daha gönül rahatlığı içerisinde ve bir birliktelik sağlanır. Birlik olmamız önemlidir. Çünkü hak birlik üzerindedir. Birliğe varmamız lazım. Eğer biz bir olmazsak, birliğe varmazsak, herkes ayrı telden, ayrı sesten konuşursa, valla sazın akordu bozuk olursa, o saz çalınmaz, çalınsa da kimse bir şey anlamaz. Anlamaz. Onun için bizim kurumlarımız var, cemevlerimiz var, pirlerimiz var, rehberlerimiz var, mürşitlerimiz var. Birbirimizi bilelim, birbirimizi sevgi ve saygı içerisinde yaşayalım. Yoksa bizde birinin birine üstünlüğü, birinin birini çekememesi gibi bir olay asla ve asla yakışmaz bize. Şimdi bir söz vardır, diyor ki, "Piri pirden seçin." Bu doğru mu? Doğru. Ama bir şey daha var. Diyor ki, "Piri pirden seçmeyen de kördür." Ha, bu da doğrudur. Niye? Pir yanlış yolda giderse, yanlış yaparsa, yolun sahibi yalnız pir değil. Ya talip diyecek ki, "Hayır pir, benim yolum böyle değil, benim inancım böyle değil, sen yanlış yapıyorsun." Der, deme de hakkı vardır. Yol hepimizindir. Yol, o yolun yolcularıyız bizler. Hepimizin o yolda eşitlik, söz söyleme hakkı vardır. Ama bunu söylerken incitmeme, gönlünü kırmama esastır. Debe, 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 sayro vano mekanê Mazgerdî persenê. Mekanê Sey Sabun Baba Mansur yo, Cemal Abdal yo. Debe, de be, de be, mi vendo to zeno Duzguno de Kureşî. Na Pîr Sultanî. Vardım kırklar kapısına. Yüzüm sürdüm yapısına. Selam verdim efendisine. Mi va bika Sey Welî, cîgerê mi dot ra mi rê vata. Mi va bê gos bê mi nê, mese serê nîkowa. Mi nîya ver zor bê wa ma çiqe deso dikowa. Binê çiq de namendê di laco jû zaman. Wezaşa çiq sero di berba. Mi nada veja serê bona çewresê kurmekta. Mi va law mi rê biyarê huyo zengela. Pey pît be xo kut be zerê teber pey ra adayê biza. Cem birliğine, sohbet sırlığına, evliya keremine, Ali hürmetine, Muhammed şefaatine dest dost, Allah eyvallah. Hizmet bizden, nefes birdedir. Hüyü pirim. Allah Allah, Allah Allah, post kadim ola. Allah Allah. İnkar yok ola. Allah Allah. Müminler abat ola. Allah Allah. Gönüller nurlu ola. Allah Allah. Ocaklar bereketli ola. Allah Allah. Destiniz derman ola. Allah Allah. Nurunuz iman ola. Allah Allah. Yardımcınız bozatı Hızır ola. Allah Allah. Gerçeğe hü, mümine yari. Aşk ile. Çera hizmetimiz gelsin. Fatih'in aşkına. Allah Allah. Nur ola Allah. Nur ola Allah. Sonsuza dek kılavuzumuz ola Allah. Gerçeğe hü. Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ma bi xêr. Xêr ama selamet, xêr abi. Se kena, çi esto, çi çin o? Haq razî bo, çok şükür. To nas bikerîme? Ez Mazger ra. Namim Hasan Öztürk. Ocağa mi Hacı Kureş. Hacı Kureş a yena ya. Ya, Hacı Kureş. Sarı çumne ma ser. Sarı çumne ma ser. Nika pîrê xo ra ney pers bikerîne. Buyur, bas. Oxtê sima de, oxtê domonîya to de gaxanê virên çutir vî, çutir vîyerdêne ra, sima se kerdêne? Her çî değişik haldedir o. Wextê ma de dawul zurna çinê yê. Yanî gaxan kutlamis kenê, şöyle kutlamis kenê, serra virêne sona, serra newîye rind karşılamak için, pardon, özür dilerim, zorê ma qesey kenê. Tanîyo, tanîyo. Nîyaz kerdê vila. Der cîran amêne têlewe. Eğer ke jü ke durumê ho rind nêvîyêne, pîrê ho, rayverê ho vêna didin ardêne dewe de. Cem girêdêne. Cem ya? Tabii, tabii, cem girêdêne. Her kes çi ke destê vera yena. Qurban sara birnêne. O qurban çinê vî nîyaz ardêne. Pêro pîya duyay dedî pîr, duyay dêne milet, dêne tolo, minete kerdêne. Serra newîye xêr bêro. Rizqo xêr homete do. Na şekilde kutlamis kerdêne. Oxt kalkekek bîye, hene ma? Kalkekek, kal, gaxan kay. Tabii, tabii, tabii. O zaman kay kerdêne, şînê çêwra kerdêne top. Lokma kerdêne. Lokma kerdêne top. Ya. O şekilde. Ama nika dewr vurîyo. Dewr vurîyo, ma rê. Dewr vurîya. Ha, ma rê rind nîno. Dewr vurîya ama o gune îson kulturê xo, multurê xo ca meverdo yanî. Tabii ki ca meverdo. Îtîqatê xo. Nika kerdo, yanî îbadet ra zîyade kerdo eğlence. Eve dawul zurna, eve. Ama şart şurt tabii vurîye. Demek vurîyo tabii, artık her çî vurîya. O kî vurîya. Çike rê nîyadana Elon Musk sonê vano asme ser o kolonî virazeme. Eyvallah, ya, ya, ya. Oxt vurîyo. Aynen, aynen, aynen. Ma tamam, kuna ra ma vîr, Kirmancîya vîrene kuna ra ma vîr ama. Ya, ya, yanî dîna vurîna. Aynen, aynen. Teknolojî vurîno. Tabii, tabii, her şey vurîno. Artık î kî vurîno. Ama her çî jê virên, jê aslê ho ke bo daha rind. Tabii, o tom ke bo, ya, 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 îbadet, îbadet o zaman rind bî, söz, îqrar bî. Yanî her kes bağlî jumîn bî. Jû ke vatêne, jû hewn mesela bidîn, vatêne ke ya mesmo hewn de tu dîya ke tu na gayê ho Xizir rê kerdêne qurban. Dest nardêne gayê ho sara birnêne. Îtîqat giravî. Îtîqat, îtîqat giravî. Nika kî sawajîme, zeke tu vana dinya vurna, çerx vurno, her şey değişik. Her çî vurno, her çî vurno. To hen nêmaneno yanî, sawajîme. Onca ke ama nika her çî esto, her çî bol o, însanlixên darîya we. Cîranên darîya we. Nika kes kes nas nêkeno. Kana teknolojî vejîya ya. Ya, ya, ya. Nîyoz WhatsApp, nîyoz Instagram, nîyoz çik. Kes rîyê keş de nîya nêdano. Ya, ya. Telefon pêrune dest der o. Ya, ya, ya. Kes kokon mino. Ti vana ma ve xêr nîya ke. Ha, îsala çiqaş ke ma desteber ra ame, ma na tomo xo, na rengê xo ke dewam kerd, o ma rê qazanc û pîl o. Eyvallah, tabii, tabii, tabii. Jû kî to ra na pers bikenî pîrim. Haqa zeyîye çik a? Haqa zeyîye, haqa zeyîye zof giran a. Rahmet şêro yê sima, yê ma kî pîyê mi vatêne ke. Allah Allah, pîyê mi vatêne ke. Zeyî ke şîyê çê pîyê ho, şîyê çê birayê ho, birawunê ho. Asmên ra har tîj roz vindeno. Vano acaba na zeyîye hast kenê rast, herdayîş kenê rast. Çiqaş îtîqato giran o yanî. Gune zeyîye çê sar de vile çewt memano ya. Tabii, tabii, tabii. Gereke rind rast bo çê pîyê ho ra, rind karşılaşmış bo. Yanî a kî ortaxê çêyî ya. Yanî artık zewecîya şîya diye gereke morum nêmano. Ya, ya, hêno, hêno, hêno. Tamam, lew nan to dest. Haq dest, Haq dest. Eyvallah. Gaxanê to bimbarek bo. Çîyêna pers bikerî werdime. Pek Pilvank ti tabî ora avî sima amenî şîyenî Pilvank hene ma, nika Pilvank dewe ra hewl a hene ma ya. Nika jara tay. Ma pêrune saygı, sevgî ma esto. Bravo, onca helal olsun nîne rê. Rawa ho, îtîqat ho, ramenê. Honde milet êl qom bîyo top amo, Haq sima ra kî rajî vo, îne ra kî rajî vo. Ma dewa, dawetê kerdî ma ardîme, Cenab Haq yardımcı dîne vo. Allah Allah, ti kera Erdal, labirê ke Erdal Güntaşî wes û war vo, çike milet ard pêser. Ya, milet ard pêser. Zerrîya xo zof tenik a. Feqîr fiqarî yo. Ya, ya, ya. Pêrune rê yardım keno. Ez mesela dewunê Mazgêr ra, Mamikê ra, cemevî ra fetelîn, mazarû ra fetelîn, kam kot ke xêr bibo, kot ke mordemo feqîr esto, vanê ma Erdal Güntaş na di yardım do ma. Ya, ya. Erdal Güntaş ma rê na xizmete kerda. Erdal Güntaş kerda, eyvallah. Gerçekten. Mordemê henên ma rê, ya, ma rê lozim î. Ma rê lozim î. Lewna pîrê xo dest a. Jê dî vê. Ya, ya. Ma î de teşekkür ken. Gerçekten. Wes û war be. Mordemo de rind o, iyiliksever o, yardımsever o, ra ho ra bağlı yo. Raştî keno. Haq dê rê yardım kero. Lewnan pîrê xo dest a. Estağfurullah. Wes û war be. Haq to var kero. Wes û war be. Pilvank terime. Ewro tika Gaxan o, hem cem gîredanê, yanî îşte pîrê ocaxo amê. Ocaxa Kureşî amê, ocaxa Bamansur amê, ocaxa Dewres Cemal amê, yanî tika amê pêser, tika jarê, sima zonenê tika jarê ra pîle esta, Pilvank de, ewro tika amê pêser, cem gîredanê, hema hetê jurek ma kî arêyê kay, kalikeke kay keme, pêro pîya. Pilvenk, Dedeağaç'ta bugün hem cem hem inanç bakımından önemli bir gün. Gaxan'ın bu gününde zaten siz bunun öncüsü oldunuz Erdal abi. Torna Silêmanê Dewrêş ne, bizim yaşlarımız öyle bilir. Erdal Güntaş, 5 yaşına kadar bu köyde büyüdüm. Akabinde işte Tunceli ve Ankara hayatım oldu. Bir süre dışarıda kaldın yani. Evet, bir süre dışarıda kaldım. 2006'da memlekete geri döndüm. 2006'dan beri buradayım. İnsanlarımla birlikte olmayı seviyorum. Kültürümüzü mümkün olduğu kadar yaşatmayı, yaşamayı seviyorum. O memleket hasreti çekti, Erdal Güntaş'ı tekrar buraya getirdi. Evet, geldim. Kopamıyorsun. Kopamıyorum, evet. Ama yani öyle bir halk da senden kopamıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Yani kime sorsan, kime dokunsan bir şekilde dokunmuşsunuz. Bu çok kıymetli, çok değerli. Neyse, zaten bir gün uzun uzadıya bir sohbet edeceğiz ama ben şunu sormak istiyorum. Bugün buradaki bu etkinliğe ön ayak oldunuz. Bu çok kıymetliydi. Bu etkinlik şöyle önemli. Şöyle önemli. Bizim işte kültürümüzde, yöremizde cemler, kışın Gaxan Cemi köyümüzde kutlanırmış. Yazın da Düzgün Baba'da birleşilip kutlanırmış. En son söylenen bilgiye göre 53 yıl önce köyümüzde cem gerçekleşmiş, Gaxan Cemi. Biz geçen sene Pülümür Harşiye köyünden Veli Yıldız abimiz, yerelde Kalê Xizir derler, bizi davet etmişti. Hızır Kavutu vardı. Siz de oradaydınız. Oradaydık, evet. Ya, katıldık. Orada da çok güzel geçti. Orada bir söz vermiştik birbirimize. Bir yıl sonra işte Gaxan Cemini Pilvenk'te, köyümüzde Şeyh Devli Berkacan Ocağı'nda tutacağız, Allah nasip ederse. O nasip oldu. Güzel manevi bir ortam oldu. Yani hemşehrilerimizi çok dar tutmaya çalıştık ama yine de duyan gelmiş. İnsanlarda böyle bir manevi boşluk var demek ki. Bekliyorlar, istiyorlar, arzu ediyorlar. Aslında planlı programlı olursa daha geniş katılım olacağını gördük bugün. Güzel geçti. 53 yıl sonra burada köyümüzde bu etkinliği düzenlemek, insanlarımızla beraber olmak, hasbihal olmak mutlu etti hepimizi. Umuyoruz ki bundan sonra da devamı olsun. Peki şey sorayım, Gaxan sizin için mutlaka hani çocukluğunuzda da hafızanızda yer edinen bir ritüeldir, bir kültürdür. Hatırladığınız o Gaxan'a dair güzellikler neydi, ne, nasıl o zaman? Şöyle, tabii bizim zamanımızda cem yoktu. Bizim çocukluğumuzda, yani 75'ten sonraki dönemler, biz sadece şeyi hatırlıyoruz. Yani bir araya gelinirdi. Fadike, Kal Kokim vardı. İşte ev ev gezerlerdi. Evet. Kalkeke. Evet, kalkeke. İşte eşyalar dağıtılırdı. Güzel lokmalar yiyecekler, toplanırdı, lokmalar toplanırdı. Bir hatırladığım kısım bu ama cem yoktu, onu söyleyeyim. O zaman yoktu. Ama demin ben konuştuklarım şeyi dediler. Çocukluğumuzdan ya da o yaşlıların da anlattığı şey vardır. Benim büyüklerimdir bu. Mesela çevredeki insanlar buraya geldiklerinde, kışın bu ziyarete geldiklerinde, ceme geldiklerinde ayakkabılarını ta tepelerin başına çıkarıp yalın ayak geliyorlarmış yani. Evet, bizim büyüklerimiz anlatır. Diyarê Saverdî derler yani şu yamaçtan. Ayakkabılarını çıkartıp yeri öpe öpe gelirlermiş. Yani itikat o kadar genişmiş yani. Bunlar bu yaşlarımız tarafından biliniyor, söylenmekte ve bu yaşanmış. Mesela Silo Surun hava Silo Sur esta, yani Silo Surun üstünde söylemiş, hani annesi diyor ya, vana biko mi to ra va ke linga xo hardê Pîlvank de giranên meke yani. Eke linga xo, linga to şîye kure uza, hardê uzaxun o. Yani Türklerde de var, ağıtlarda da var bu. Önemli bir yer, önemli bir köy ve şu an önemli bir zamanın içerisinden geçiyoruz. 53 yıl sonra burada bir cem töreninin yapılması, bir cem hizmetinin yapılması ve Gaxan'ın yapılması çok kıymetli bir şey. Çok kıymetli, çok kıymetli. Çok önemli. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. Var olasınız. Ben teşekkür ederim. Gaxanê to bimbarek bo. Yê sima kî Gaxan'ın bütün insanlık alemine, dünyamıza, bölgemize barışın, hele barışın çok önemli olduğu, içinden geçtiğimiz bu sıkıntılı dönemde bir an önce gerçekleşmesini diliyoruz. Sevgi, barışın hakim olmasını diliyoruz. Biz de bunu diliyoruz. Gerçekten o kadar çok ihtiyacımız var ki artık kan ve gözyaşının bir an önce bitmesini istiyoruz. Erdal abiyle birlikte buradan en büyük dileğimiz budur. Barış ve huzur. Oraya yansısın. Umarım. Allah Allah diyelim. Allah Allah diyelim. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Var olasınız. Sağ olun. Eyvallah. Teşekkürler. Bazen fazla konuşuruz, bazen gönül yıkarız. İşte bugün buraya toplanmamızın ve lokmalarımızı ve çeralarımızı birleştirmemizin ve uyandırmamızın anlamı budur ki bu dergaha eğri girdiysek doğru gidelim. Eğer kusurlu geldiysek kendi benliğimizden, kendi nefsimizden, kendi kibrimizden arınıp eğer çiğ ise pişmiş olarak pişerek geri dönelim. Mümin giyer hak libası, doldur veren gülün tası. Allah Allah, aşkına. Sakacıya haber olsun. Allah Allah. Fakirin zikri sar. Dibe, dibe, weşrê koyê Dêsimî topîye, çeta gola Muzur de. Pîya werde qirbano namîyarî. Avê xo, mi rê xo name kena? Ez Heyder Kaya. Namê mi Heyder o. Ap Heyder. De Menis Nes. Ya, seweta Gaxanê virênî se vana, se kerdêne nika, oxto virê çitur vi, nika çitur o? Ya, waxto virê rind vi zan. Nika çin o, nika bakma hani. Gaxanê virên se kerdêne sima? Gaxanê virên ma îcabende komşu komşu dawete kerdêne. Sonde bicike potêne. Cîranî silayîye kerdêne, ya? Silayîye kerdêne, bicike potêne, dar kerdêne ci, darê mal kerdêne ci. Dar çond tenê kerdêne ci? Hîrê çor tenê kerdêne. Jû îqbalî, jû mal, jû hêgayî kerdêne ci. Bîyêne sodir kî. Risk yanî. He. Dar kerd kerdêne. Sonra ez persê wustêne ra şîyêne dere ra mo ardêne. Ardêne puzke de gome ra, mudarê puzke de domano ra. Dere ra ardêne ya keyîn ra ardêne? Yînî ma bî, yînî. Ondan sonra. Sima a owe rê se vatêne, vatêne owa çinay? Yînî kalmîn vatêne ya name. Yanî a owe ra sima se vatêne yanî? O teverika vatêne. Teverika, hanî? Ya, teverika. Ondan sonra ma darî nêne ser. Dêne mal, sole dêne mal. Dêne mal, ya? Ya. Çayê danî dêne mal? Kerdêne dara, berdê gome de piştêne dare. Mal bizêdî, bizêk bizêdî. O sewet ra. Ya. Zöv se kerdêne? To şîyêne diyarê zeyîye filan? Zeyîye ma amêne. Ma nêşîne, zeyîye amêne. Zeyîye amêne? Zeyîye amêne. Ma toa ke bî dêne ci gurtî şîyêne. O kadar. Vanê zerrê zeyîye ke sikit asmê ra roz vindeno. Zeyîye çok, yanî tol rast nêkerdêne. Çok muhîm a yanî ama yanî. Tol rast nêkerdêne. Gunê çimê xo pey de memano. Ya, çimê xo tede maneno. Risk de maneno, mal de maneno. Ma vatêne rajî kerê. Kerdêne rajî. Kerdêne rajî. Ya. Biz sizi tanıyalım. Songül Yalçın. Songül Hanım, şu an Pilvenk köyündeyiz, Dedeağaç köyündeyiz. Ne oluyor burada? Valla burada şu an Gağand'ı kutluyoruz. Çok güzel bir etkinlik. Bu, özellikle Gağand'la ilgili bu, hem aynı zamanda da Cem de tutuldu Gağand'da. Öncelikle Gağand'ı ve Cem'i düzenleyen Sayın Erdal Güntaş'a başta Sağ olsun, var olsun, ve evet, köydeki tüm halka teşekkür etmek lazım. Aynı zamanda niyazlarımızı da sunuyoruz. Niyaz getirenlerin niyazları kabul olsun. Niyazları da kabul olsun, evet. Duaları kabul olsun. Hak divanına yazılsın diyelim. Dersim'de Gağand, Senin çocukluğunda nasıldı Gağand? Ya şöyle söyleyeyim hocam, aslında benim çok çocukluğum burada geçmedi ama Nerede? Kulağımıza değen dedelerimizin, atalarımızın anlattıkları gibi. Nerede geçti çocukluğun? Benim çocukluğum biraz Elazığ aslında, Çemişgezekliyim ben. O taraflarda mı? Evet, daha çok şehirde geçti. Oralarda kutlanmıyor muydu Gağand? Yani çok çocukluğuma denk gelmedi açıkçası Elazığ'da. Çok tanık olmadım ama biraz aklımızın erdiği zamanlarda dedemler anlatırlardı. İşte o Gağand'ın biraz daha ayın o zemherinin son ayı, kışın son deminde artık insanların birbirleriyle o zor zamanlarda biraz üleşme üzerine yapılabilecek, birbirleriyle dayanışmayı, o zemheriyi artık atlatıp elini Hızır'a verme zamanı olarak algılıyorum. Öyle anlatılmıştı. Bugün biraz onu daha, tabii karşılığında biraz daha dolduruyorum zihinsel olarak. Bu nedenle şeydir yani şimdi Gağand'ın özellikle bu topraklarda mutlaka diğer farklı inançlarda da karşılığı elbette vardır. Kültürlerde, toplumlarda var tabii. İnanç farklı. Başka isimlerle var yani. Mutlaka, mutlaka kendisini farklı coğrafya içerisinde inançlarla birlikte kendisini farklı şekillerde ifade edebilir. Ama Dersim'de o Gağand biraz daha böyle şey, daha mitolojiden alınıp daha içsel bir yolculukla birlikte gelir. Kendisini bu topraklarda var eden bir duygu. O nedenle daha iyi geliyor belki, bize daha sağlıklı geliyor, daha iyi hissettiriyor. İşte tam da bu üleşmeyi, yan yana durmayı, acıda, dertte, kederde yan yana durmayı sağlıyor. Umarım barışa götürür aslında bizi. Yani bu birliğin aklı bizi barışa evrilsin. Evet, ülkenin ihtiyacı olan bir şey barış. Yani dilerim Kesinlikle. Bu olur. Huzur istiyoruz, değil mi? Tam da şu karın beyazlığıyla, apaklığıyla huzur istiyoruz. Topraklara, dünyaya, halklara, inançlara bir bütün olarak barış içerisinde yaşayabileceğimiz bir dünya Çok teşekkür ediyorum. Evrilmesini diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Herkesin Gağan'ı kutlu olsun. Buradan da bütün dünya halkları için, herkes için ama herkes için huzur, mutluluk ve barış diliyorum. Zonê ma? Ya, zonê ma qesey bikim. Nika sima înas kenê. Ko ve ko fetelîno, ca ve ca fetelîno, Îsmaîl Ateş. Yanî rindîya rindekîya na hard ano ra zu. Cao ke ey pay naro ci, demek ke uza cao ra xas o, ma hen zoneme, henî ma? Yanî, tabî naza hardê dewrêşî yo. Cencêna ma de tabî ma ta cem guretêne, kalikê mi cem guretêne. Namê kalikê tu çik vî? Silêmanê Dewrêş. Dewij butu bîyêne top, cem guretêne. 40 serre ra tepîya onca na miletê ma bî top ame, jêde bîne sa. Jêde bîne sa, evet. Nika Îsmaîl birey ra ney pers kerîne. Kalikê to Dewrêş Silêman o. Dewrêş Silêman, Dewrêş Silêman o. Evet. Oxtê dîne de mesela ju serre de çond rey cem guretêne, se kerdêne? Yanî yê Gaxan, asma Gaxan de. Asma Gaxan, asma serra en peyêne, posomo peyên. Posomo peyên, ya. Posomo peyên de Gaxan de cem guretêne. Se kerdêne, cem guretêne, heto jû ra cem guretêne, heto bî ra se kerdêne? Ya dewij bîyêne top butu, butune nîyaz tey ardêne, dewij butu. Ondan sonra non estêne, lozine. Bizika darkine, ya? Tabî, tabî. Mîr kerdêne, çor tenê camêrdû mîr kerdêne. Çunkî jêde silxet vî ya. Çor tenê camêrdû mîr kerdêne, estêne ci 200 mordem zirfet werdêne. Oo. Uska ra tepîya kî cem guretêne. Ama na dewe ke nêjdî der ê pêro amêne, nema? Na dewe ke nêjdî yê, u het ra amêne, lastikê xo bover ra vetêne. Na dewijê ke na het ra ameyê kî, hetê Varancî ra ameyê kî, lastikê xo bover ra vetêne, amêne Pîlvank de. Seweta jare ya? Seweta jare. Sera, asma sera peyêne de, posomo peyên de. Yanî na waxt de, waxto ke, da waxto virê de vore, xeylê vorenê. Yanî vore vorenê, îne uza lastiko vetêne, hen vorgay amêne. Aynen doğru ya. Ya. Evet. Belka bervenê, belka. Tabî, tabî, lekan kerdêne pay, sixir kerdêne ci amêne. Ya. Ya. No bî, no bî. Ju kalkeke, kalkeke, sima kalkeke. Ez nêzonon tabî yanî. O kalfatike yanî çê ve çê fetelînê? Tabî Gaxan de çê ve çê fetelînê tabî. Ya, loqma kerdêne top? Ya, tabî loqma kerdêne top, çê ve çê fetelînê. Ora dime, yê sima kî dewa sima de çêwo feqîr de amêne têlewe, ya kî? Yanî çê de amêne têlewe. He, ju çê de, di çê de amêne têlewe, evet. Xo rê xecelîyêne. He, aynen. Ha, o bînî kî o loqmo ke mendo, uza ca verdêne şîyêne ra. Aynen doğru ya, ya. Hen bî. Nêvî, nîyavî. Peki, birayê xo ra nê pers kenê. Oxtê domonîna to, jû kî xo çarneme, yeme oxtê teknolojî, oxtê na oxtî. Evet. Yanî, wertê xo hurd oxtû de çi ferq esto? Ti seweta na vurayîş se vana ya? Ya, tabî o waxt raşt jêde duygu, jêde zof î. Milet jêde değer dêne xo, jumûn, cîranû jumûn ra jêde has kerdêne. Eke şîyêne cayê hêga çintêne, hêga jû ke mend butu pîya bîyêne top, şîyêne yardım kerdêne, yerxat. Yardım şîyêne yerxatîye, jêde rind vî. Nika tenê milet jûn de bîyo serdin, jêde değerê jûn nas nêkeno yanî. Herhalde na înternet, mînternet ke vejîya, kes rîyê keş nîyadano. Yanî henî yo, evet. Nîyadana pêrune destê telefon esto. Yanî evet, evet. Yanî tabî. Ama ti ez çikê to ra has kon zona, î to xuya to zof rindek a. Ti jûk zerrevêsa wa. Evet. Kov û kov ca ve ca fetelîna, has kena ti birê xo ra, koyê xo ra, dara xo ra, owa xo ra, miletê xo ra. Yanî tabî ke înan ke ez zonê ma hanî nêcêr telefon ken ama benim dağla, ormanla, vadiyle bir ikrarlığım var. Buna inan. Ya, ya, zor. Ben çıktığım zaman bambaşka bir duygular içine giriyorum. Arkadaşlarıma da anlatıyorum. Evet, o her dağın bir hikayesi var. Kesinlikle. Çıktığım zaman her dağın zirvesinde bir sigara kullanmıyorum. Bir sigara içiyorum. Onunla bir ikrarlığım oluyor. O ruh birleşmesi önemlidir tabii ki. Wes û war ve, tik wes û war ve. Haq to aftune. Tik na zimistonî hata ta zamet kerd ama tik wes û war ve, ti değerê ma wes ve. Wes û war ve. Haq to aftune. Miran. Miran, çok kar yağdı ya. Evet ya. Niye? Doğa yani. Dünyanın normal. Balkanların bununla bir alakası var mı acaba? Balkanlar gönderiyor falan diyorlar ya. Ya yok, yok. Soğuk hava falan oradan geliyor. Onların bir suçu yok herhalde, değil mi? Peki Miran, bu kadar millet burada Dede Ağaç'ta, Pilvenk'te toplanmış. Sen de muhtemelen babanla, annenle geldin. Evet. Nedir buradaki durum? Ne oluyor? Yani buradaki durum kültürle alakalı bir şey yani. Nedir bu? Buranın halkı hani yılda bir ya aydı falan oluyor. Buranın halkı derken sen de herhalde bunun içindesin, Dersimlisin değil mi? Buralıyım. Gahan mı? Gahan diyorlar herhalde, değil mi? Annen, onlar anlattılar mı sana mesela Gahan nedir? Ne anlama geliyor? Yani ben aslında çok bir şeyleri çok hani bilmiyorum. Kültürüme hani asilime olduğumuz için yavaş yavaş hani bir şey bilmemi yani artık şey oluyor. Ama merak ediyorsun. Tabii. Merak ediyorum. Burada olmak sana mutluluk veriyor mu? Tabii, mutlu olur. Kültürümü yaşıyorum. Hani kültürümü, kendi doğamı, şeyimi biliyorum, hani öğreniyorum. Bu konuda meraklısın, araştırıyorsun. Peki dil biliyor musun? Ya bunların kıran az bir şey biliyorum ama çok da bir şey. Namê to çik o? Ya biz Kırmançı. Ha, siz Kurmancı biliyorsunuz. Namê to çi ya? İşte o da ya. Anladım. Tabii, aslında eski yılın uğurlanması, yeni yılın karşılanmasıdır. Gahan aslında bütün dünya halkları için, herkes için iyilik, güzellik istemektir. Yeni gelen yıla hazırlık yapabilmektir. Sonra mesela Zeyiye ziyareti dediğimiz bizim için çok kıymetli olan bir şey var. Zeyiye şu anlama geliyor. Evlenip uzağa gitmiş evin kızları, kadınlar ziyaret edilir, gönülleri alınır, onlara hediyeler verilir vesaire. Bir sürü ritüel mesela bu aylarda böyle bu Gahan, yani yılın bitimine doğru ta Ocak ayının ortalarına kadar bu devam eder gider. Böyle bizim için olmazsa olmaz kültürlerden, ritüellerden bir tanesidir Gahan. Onu da öyle anlatmış olayım sana. Zaten birazdan yemekten sonra burada bir kalkeke, böyle sakal takmış bir adam, ondan sonra kadın giysisi giymiş bir erkek, yüzünü boyatmış bir erkek ve heybe taşıyan biri, dört kişi davul zurna eşliğinde oyunlar oynayacaklar. Ona da Kal Gagan diyoruz. Onun da o karakterlerin de sembolize ettiği birçok şey var. Bunu zaten Ma TV'ye bu arada abone misin YouTube'da? Yok. Ha, iyi. Ma TV'de birçok şeyi işliyoruz. Bizim kendi kanalımız. Şöyle baktığında Ma biz demek. Tamam. Tamamdır. Senin dileklerin ne? İnsanlık alemi için ne diliyorsun? İnsanlar için neler diliyorsun? Neler söylemek istiyorsun? İnsanlık için yani aslında çok mesela bir şey yok. İnsan olsun yeter hani, millet Türktür, Kürttür ya da Almandır falan ya da onun dışında insan olsun yeter insana. İnsan ayırmamak gerekir diyorsun ve bütün insanlık için de huzur diliyorsun, değil mi? Aynen öyle. Barış ve huzur çok önemli. Barış olsa yeter ya. Aynen, değil mi? Evet, öpüyorum seni. Çok teşekkür ediyorum. Var olasın. Sağ ol. Wes û war be. Xêrê ser şero, pasawo ka xêrê ser bêro pasawo newe. Xiziro Kal azmîne sima rê wayîrên bikero. Vata mi rindek a, rindek nîya. Xo, xo, xo. Ya kure de kay bikerîme. Pilvenk'teyiz. Pilvenk köyü, Dedeağaç köyündeyiz. Bugün burada hem cem var hem de yani Gagan kutlaması var. İşte Kal Gagan olayı ve cem. Birçok ocağın dedesinin katıldığı bir cem içeride şu an devam ediyor. Ama biz de bir taraftan kendi insanlarımıza bugün buraya neden geldiklerini, buradaki duygularını falan soruyoruz. Tanıyalım sizi. Ben Erdem Güngören. Merkezden katılıyorum. Davet üzerine geldim. Dediğiniz gibi birçok toplumumuzu bir arada tutan bir etkinlik oldu. Çok güzel. Böyle etkinliklerin devam etmesi daha güzel oluyor. İnsanlarımızı hiç olmazsa bir arada tutmamızı örnek çevreye davranışlar sergiliyoruz. Yani güzel bir etkinlik. Dedelerimiz burada, misafirlerimiz burada, il dışından gelenler de var. Tüm toplumu bir arada tutuyoruz. Yani hiç kimseyi ayrıştırmıyoruz. Bence çok güzel bir etkinlik. Birçok kişiye de örnek olacak. Herkesin de yapmasına sunuyorum. Yani güzel bir şeyler. Gagan denince sizin için ne anlam ifade ediyor Gagan? Gagan yeni bir yıl temsil ediyor. Yeni yılı simgeliyorlar. Tüm bölgelerimizde yapılan bir etkinlikler oluyor. Şenlikler oluyor. Toplumsal bir etkinlikler yapıyorlar. Yani güzel bir şey. Bence her sene yapılması gereken bir şey. Bunun da sürekli haline getirmemiz gerekiyor. Yaşlılarımız artık yapamıyor. Biz gençlere kaldı bunlar. Evet. Biz gençler bunları sürdürsek yani daha iyi olur. Nesilden nesile aktarılması önemli. Çünkü kesinlikle, kesinlikle. Kültürel kodlar, inanç kodları ve dil çok önemli. Bu Pilveng'e ilk gelişiniz mi? Evet, Pilveng'e ilk gelişim. Evet, Pilveng'e ilk gelişim. Kendi büyüklerimizin göç ettiği bir köy. İlk gelişim, yani kendi asıl köylerimiz burası. İlk gelişim. Yani çok güzel, çok mutlu oldum. Evet, evet. Gerçekten uzun zamandır yapılamayan bir cem töreni vardı. Ve Gagan'da daha önce mesela anlatanlar oluyor. Gagan ayında burada çok büyük bir cem tutuluyormuş. Evet. Ve insanlar mesela şu tepelere karda kışta vardıklarında komşu köylerden gelenler ayakkabılarını çıkarıp çıplak ayakla geliyorlarmış filan. Şöyle geçeyim aranıza. Sizi şu tarafıma alayım muhtarım. Evet, sizi tanıyalım. Pınar ben. Benim eşim Pilvenk aşiretine mensup. Onlar da sanırsam buradan göç etmişler merkeze. Yani çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum, çok etkilendim. İçeride birçok ocak sahibi dedelerimizi gördüm. Deyişleri, hepsinin farklı. Evet. Sizde Gagan duygusu nedir? Gagan duygusu şey, benim yaşadığım toplumda çok bilmiyorum, çok, nasıl diyeyim? Yeni yılın karşılanması tabii Evet, ki. Yeni yılın karşılanması ama sanki daha çok hani Hızır'ın varlığını, ispatının daha çok benimseme, tekrardan yeni doğuş, yeni yıl, her şeyin yeniden tekrardan özüne dönmesi, başlaması gibi. Eski yılın uğurlanması, yeni yılın dualarla, hayırla vesile olsun diye karşılanması. Tabii ki yani oradaki kal donunda olan bir anlamda da Hızır'ın da temsiliyeti. Çünkü temizliği, saflığı temsil ediyor. Evet. Evet. Yani bu geleneklerin unutulmaması. Kesinlikle. Yani ben çocuklarımı da getirecektim ama hava şartlarından dolayı, bir de ilk defa geldiğim bir yer nasıl olur bilemediğim için getirmedim ama çocuklarıma bu etkin öz değerlerimizi kesinlikle öğretiyorum ben. Çok iyi. Çünkü dedelerimiz yaşlandılar artık, hani soy devamı, yani bu tür etnik kökenlerimizin bitmemesi lazım. Tabii inancın, itikatın, Evet, mesela ana dilimi, Kürtçeyi, Zazacayı, Kırmancı bilmediğim, açıkçası bilmiyorum. Kendimi çok eleştiriyorum. En büyük eleştirim benim budur. Ana dilimi bilmemek. Ama çocuklarıma Nedenleri var tabii bunların. Evet, nedenleri var. Burada yaşamadık. Sadece onun mesela yani şeyini, cürmünü sana yıkamayız. Yükünü sana yıkamayız. Maalesef, maalesef. O zamanlarda yasaklanan, engellenen dilden dolayı ailem öğrenmediği için annem, babam, atalarım yani öğretilmemiş. O yüzden bana da geçmedi. Aynen, aynen. O yüzden. Bizim yaşlılarımızın Zazaca Kırmançki bir lafı var, derler ki, "Tiya tiya yak çîniya." Yani sen ya sensin ya da hiçbir şey değilsin. Evet. Çünkü kişi kendi kimliğiyle, rengiyle, kültürüyle, diliyle vardır. Evet. Yoksa başka bir şeye dönüşmeye başlar. Buradan da Erdal Güntaş abiye de, evet, çok teşekkür ederiz kendisine. Onur duyduk. Geldik, gururlandık gerçekten. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ben de size teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Var olun. Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun. Ya de Fate meremine ha, sa ju kar biremno na qafike de dam piro ha. Da piro de. Şimdi Serkan Sarıateş gerçekten de bizim için değerli bir dost, değerli bir arkadaşımız. Hem müzisyen olarak hem kimliği hem üretkenliği olarak. Serkan, buradasın. Ben açıkçası bir sanat adamı olarak, yaşamda güzellikler üreten bir adam olarak sana sormak istiyorum. Yani senin o eski zamanlarda, Gağan'da mutlaka köyde denk gelmişsindir. O zamanki duygu neydi? Bu kadar zaman geçtikten sonra değişen ne oldu? Ve akabinde buradaki hissettiklerin neler? Çünkü sen yurt dışında yaşıyorsun, Almanya'da yaşıyorsun. Ya bizim tabii yani şöyle bir şansımız oldu. Çocukluğumuz köyde geçtiği için orada evet Gağan, şimdi etkinlik diyorlar ama bu aslında bir etkinlik değil, bir kültür, bir ritüel. Aynen, yani ritüel. Buna, evet, buna etkinlik demek biraz hoş durmuyor açıkçası. Biz çocukluğumuzda bunu biraz da eğlence olarak da yapıyorduk. O zamanlar tam Tabii, şey, tabii, farkında tabii. Değildiniz. Tabii çocuktuk daha. Giderdik evlerine filan. Bir takım ceviz olur artık, ne Lokma varsa toplandı. Yani lokma gibi şeyler, evet. O karakterler var Gal tabii. vardı. Şalvarlar, ha, şalvarlar giyerlerdi Fate ama vardı. Evet. Aha. Arap vardı, bir de Vardı. Kösek vardı. Tabii, tabii. Bunlar biliniyor artık yani yılları temsil ediyor, geleceği ve belirsizliği. Yani gelecek belirsizdir çünkü ne olacağını. Biri onu temsil eder, biri giden yılı, biri geçmiş yılı temsil eder. Bu bilinen bir şey yani tekrar etmiş olalım diye söylüyorum. Biz de giderdik, toplardık. Eğlenirdik sonra akşamları onu götürdük köyde. Bu şey bir yerde. Olmazsa olmaz mıdır? Mesela hani işte köyün ya da işte yani bu ritüelin uygulandığı yerde ki yoksul bir hanenin seçilmesi filan. Yok yani Olmazsa öyle olmaz değildi. değil. Öyle, yok öyle bir şey yok. Ama köyde Zaten bu yapılırdı yani. Tabii tabii. Zaten herkes geliyordu yani. Sen yoksulun evine de gitsen, varlıklının evine de gitsen herkes Artanı oraya bırakmak geliyordu. için belki de bu. Tabii ama dağıtılıyor zaten. Yani şimdi buralarda tabii bunu biraz dayanışma olarak görüyorlar ama bu bir dayanışma değil, bir ritüeldir. Bu yapılır. Yani oradaki lokmayla ne kimse aç kalır ne kimse doyar Öz esasen. olarak şeydir yani yeni Tabii. yılın karşılanması, Yeni eski yılın yılın karşılanması tabii bir uğurlanması. kültürdür bu. Yani bir kültürdür. Yani bunu hadi gelin böyle bir şey yapalım diye oluşturulmuş bir şey değil. Geçmişten gelen şeyler zaten yani bir toplumları. Tarihi ne kadardır mesela, hiç bu konuda araştırma yaptın mı? Yani ben baktım, bunu biraz inceledim. Yani Gagan ya paganlara kadar dayanıyor. Yani o dönemlerde de, 1000 yıllık bir gelenek diyebiliriz, değil mi? Tabii, tabii. Belki daha eski olabilir. Ama yani paganlarda böyle bir geleneğin olduğunu okudum ben. İnceledim. Şimdi yani Yani paganlar derken şöyle mesela, yani doğa tapınmacı toplumlar. Birçok toplumlarda tabii, tabii. Doğa tapınmacı toplumlarda. Çünkü bu yanlış anlaşılmasın. Hani, hayır, hayır. Bizde mesela şöyle niyetimiz yok. Biz kendimizi başkasının içinde aramak gibi bir niyetimiz yok. Asla öyle bir şey değil. Yani demek istediğim şey, kendi has durumumuzla varız. Tabii ki. Doğa tapınmacı toplumlarda var. Yani paganizm de bildiğiniz gibi doğa tapınmacı bir toplumlardır. Onlarda da var. Bizde de var. Yani Ermenilerde var, bu şu, var, var. Tabii. Yani dolayısıyla yani ama başka isimler altında yani. Yani sanıyorum Ermeniler de Gağand. Ermenice'de de sanırım Gağand olması gerekir. Yani bu kültür devam ederse toplum devam eder. Yani kültür eğer araştırılmaya muhtaç duyulmuşsa, muhtaç kalmışsa yani bitmiş demektir. Çünkü araştırılan bir şey bitmiştir ama yani bunu bir kültür olarak devam ettirmek, yani bunu incelemek yerine bunu aktarmak gerekiyor. Çünkü biz sözlü bir toplumuz. Sözlü kültür, evet. Evet, sözlü kültüre sahip bir toplumuz ve bunu sözle aktarabiliriz. Onun için yani bir kültür olarak ben görüyorum. Ben bir etkinlik olarak tabii ki görmüyorum. Son yıllarda bayağı bir canlandı. Bizler de Arya Tiyatro Grubu olarak yıllardır emek sarf ediyoruz. Diğer işte sağ olsun bu konuda çaba sarf eden bir sürü insanımız var. Ve sen şeyi görüyorsun değil mi? Canlandığını tekrar görüyorsun. Tabii ki. Çok güzel, tabii, tabii, tabii. Yani bugün buraya bakar mısın? Yüzlerce kişi var. Birçok yerde, hem yurt dışında hem evet, yurt içinde yani şurası bir köy işte. Kutlanıyor, karşılanıyor. Tabii ki. Bu kültür, bu ritüel çok güzel bir şey. Wes û war ve, Gaxanê to xêrlî vo. Xêrê sera newe, xêrê ser to xêrî bêro, bêro. Rindekî bêro. Bimanê weşîye. Rahat ora kerdî. Wes û war. Ben Baki Aydın, Baba Mansurluyum. Baba Mansurlu Kurkuru Bana bakarsanız biz daha iyi olur. Evet, Baba Mansurlu Kurkuru köyündenim. Kurkuru, değil mi? Evet, Kurkurukluyum ben. Emekli öğretmenim. 50 yıla yakın Kocaeli'de çalıştım. 3-4 yılda Tunceli'deyim, kendi ilimdeyim. Siz Gaxan için ne söyleyeceksiniz? Gaxan'ın önemi nedir? Efendim, Gaxan, Mezopotamya coğrafyası halklarının, kadim halklarının bir geleneği, örfüdür. Bunu Hristiyan kültürüne, efendim, değişik inançlara bağlayanlar olabilir. Ama sonuçta farklı inançta da olsalar insanlar, toplumlar bir etkileşim içerisindedir. Gaxan bir yılın sonunda, yani yılbaşıya varmadan, halklar tarafından eski yılın uğurlanması, yeni yılın karşılanması. Evet, eski yılın uğurlanması, yeni yılın karşılanması. İşte biz nasıldık, neler yaptık geçmiş yaşadığımız ilde, önümüzü nasıl göreceğiz, neler yapacağız, hedefimiz ne olmalıdır? Bunların bir muhasebesidir. Pîrî Sevdîn, Delî Berxucan, Süleymanlı ve Keşkuarlı. Bu dört kardeş, bunlar Pilvenk grubunun pirleridir. Ocakzadedirler. Yaklaşık 1000 küsürlü yıllarda, yani 11. yılın başlarında veya 10. yılın ortalarında gelmişlerdir. Kendilerini mürşit ocağı olarak Avuçan grubunun içinde yer alır. İmam Zeynel Abidin'e gider. Avuçan ile birlikte Sarı Saltık, Derviş Cabal, Cemal Abdal. Bunlar hepsi mürşit ocağı olarak Avuçan'da birleşirler. Ve kimisi pir, kimisi rehberdir ve birbirlerine ikrar vermişlerdir. Önemli bir seyit ocağıdır. Tarihi eskidir, yani ilk gelenlerdendir. Dede Garkın gibi, Baba Mansur gibi, Hacı Kureş Baba gibi, Avuçan gibi ilk gelen erenlerdendir. Ve buraya yerleşmiştir. Unutmayalım ki benim anladığım kadarıyla, tabii benim görüşüm, Karakocan, Delikan, Badıran'da Cemal Abdal Hazretleri var. Orada da Delili Berkıcanlılar var. Ben size şeyi sorayım. Yani niye Hacı Kureş deniyor? Orada da Hacı Kureş denmesinin Şimdi nedeni Hacı Kureş demek yani hacı anlamında değil, haca gitmiş anlamında değil. Bizim mesela Raa Haq Alevi itikadında hacca gitmek herhalde Hacı Bektaş Veli'yi ziyaret mi yoksa nedir yani hac? Şimdi, orayı biraz açalım diyorum da. Şimdi haca gitmek herhangi bir suç değildir. Haca sen de gidersin. Yok, suç anlamında değil. Herkes gider. Sadece bir önemli şey, İslami bir neden Hacı Kureyş deniyor yani? Yani Hacı Kureyş'in anlamı genel manada bilgili, onurlu, şerefli ve bilgeliğiyle, kerametiyle insanlara yol göstermiş, pirlik yapmış. Bu nedenle kerametiyle, duruşuyla Hace, Hacı değil de Hace diye. Hace. Hacı ayrı, Hace ayrı. Adlandırılır. Evet, bu şekilde şey yapılmıştır. Bizim bunlar Anadolu'daki bütün evliyalar hepimiz aynıyız. Hepimiz bir ağacın dallarıyız. Burada büyük, küçük, ben üstünüm, sen üstünsün falan şeyine de girmemeliyiz. Bu yanlıştır. Aynen. Birimiz, hepimiz birimiziz. Aynen. Bunda böyle şekilde, bu şekilde hareket etmek lazım. Mütevazı olmamız lazım. Benlik gömleğini çıkarmamız lazım. Barış, kardeşlik. Şöyle desek daha uygun olur. Bütün Hristiyanı, Yahudisi, İslam'ı ve diğer farklı inançların hepsi bizim gibi inanmayabilir. Bu gayet doğaldır. Ama şunu unutmayalım ki inanmanın temel koşulu ahlak ve adalettir.